Bon tardi cordial pa tur hende. Masha danki Minister pa ricibi nos invitacion. Minister, mi ta bay di bia riba e punto. E punto ta e tema di e belasting cu Gobierno Aruba ta cobra riba e containernan cu ta bini Aruba cu nos productonan. Comerciantenan ta sinti cu vooral e parti di cuminda, luho, electronico, paña ta luho, pero cuminda ta un cos cu cu lo bay bira hopi caro pa fin di aña. Esaki no ta Culpa di ningun gobierno, solamente e prijs di container a bay halto, pero cu pais Aruba por haci algo cu e belasting, anto e ora ta baha e peso riba e comerciante, e comerciante no ta bahe riba e consumidor. Minister a tuma nota di esaki, minister a wak mi entrevistanan tambe cu mi ta tin kico gobierno por haci, con gobierno por yuda den e asunto aki. Wel, e ta asina kinan nos a ricibi un carta di Camara di Comercio cu e preocupacion akinan y di cual nos a manda pidi ora nan conseho ariba esaki, sigur pa locual ta trata e parti dus di invoerrechten, pero aduana ta informa mi caba, dus nan no a caba di formula ainda locual ta e conseho, pero si nan a indica na mi caba cu locual ta productonan di prome necesidad. Riba esei no tin un invoerrecht. Ke men riba e parti einan, dus pa lokual ta e preokupashon pa e produktonan di promé nesesidat, ariba esei eigenlijk pa e parti dus di gobièrnu, dus di lokual ta e belasting, e invoerrechten, esei no tin kambio riba dje pa motibu ku no ta kobra invoerrechten ariba e produktonan akinan. Si ta asina ku nan a keda di formulá pa mi dus un konseho, pasobra den e konseho aki importante ta ku ora bo ta hasi kambio den e manera ku bo ta kalkulá e lokual ta bira e ora e invoerrechten esaki lo trese kuné ku gobièrnu di Aruba e ora nan ta bai haya ménos entrada i esaki mas ku klaro den e situashon ku Aruba ta, den e situashon tambe ku nos tin Un par di aña tambe kuné dus bou di supervishon finansiero. Kada kada kos ku bo hasi komo gobièrnu pa limitá bo entrada, esaki klaramente ta trese ful un diskushon kuné. Pero promé ku tur kos, manera mi a indiká, a duna atenshon na e karta ku a bin dilanti, dus nan a manda karta ku e petishon pa asina e ora ei nan wak kiko por hasi. Sí por bisa, manera a trece dilanti pa locual ta productonan di prome necesidad, esakinan no ta someti na invoerrechten. Importante pa bisa sí den e locual ta e discusion ariba e parti akinan, ta bon pa indica cu locual cu sí ta subiendo e prijs di e productonan di prome necesidad ta e hecho cu tin scarcedad. E skarsedat aki ta algo ku originá tambe ku e parti dus di e pandemia, kaminda ku bo tin ku imaginá ku tin fábrikanan ku te ainda no a habri òf fábrikanan ku a habri pero no a bai mas den e manera ta bisa e produkshon manera kustumbrá. Anto esaki ta pone e ora einan skarsedat di produktonan ku nos ta kustumá ku nan. Dus esei sigur ta un di e konsekuensianan di pandemia. Riba esei tambe tin un tin un un otro faktor ku ta importante tambe pa menshoná, den lokual ta e e chain of logistics, dus ban bisa e parti e kadena logístika den mundo tin retonan einan, dus tin kaminda ku esaki no ta kanando bon. Y esaki ora nan claramente ta trece no solamente pa Aruba, pero eigenlijk pa mundo henter, e ta trece un problema cune. Y e problemanan aki ta locual ta hisa, locual ta bira e ora eynan e prijs. So si bo tene na cuenta locual ta pasa na China, locual ta bira e ora eynan dus cu container ta bira mas caro y esaki ta trece ora eynan su efecto cune den locual ta bira subida di prijs. Pues Tin varios factor cu ta pusha e prijsnan, dus ta haci nan mas caro. Ki men e preocupacion pa wordo a bin dilanti ariba e parti si, pero e productonan di prome necesidad, ta asina ki nan riba nan no tin invoerrechten, pa locual ta trata e manera otro pa calcula esaki nos a pidi ora nan e consehonan necesario pasobra ku nos ta pèrdè entrada komo gobièrnu i e nan e ora nan mas ku klaro nos mester ta nos mester pone esaki hopi bon den balanse. Pa motibo ta cu nos ta den un situacion caminda cu Aruba su economia na e momentonan aki no ta produci ainda tur e entrada pa asina por gobierno por cumpli cu tur su obligacionnan. Dus nos ta prestando placa for di Hulanda. Pero banda di e hecho di esey tambe bo tin e parti cu bo ta bou di un supervision financiero desde 2015. Cada cos cu bo haci pa limita ingreso di pais Aruba ta cosnan e orenan cu ta trece full un otro discusion cune. Pues, dus esey mi por bisa bo ariba e topico aki, e tin nos atencion, e tin atencion tambe di Minister di Economia cu ta señor Geoffrey Wever, dus ami ta atende awor akinan e parti pa locual ta trata esun di invoerrechten, pasobra ya douane ta cay bou di mi responsabilidad. Mi a papia cu nan riba e parti aki y mi a manda pidi conseho, dus mi ta pendiente pa nan conseho e ora eynan pa e ora mi por duna mas informacion riba e topico aki. Pero kico mi ta pucha cu minister mirando cu e carganan cu nan a pidi pa fin di aña di cuminda no mester ta na caminda awor ki caba. Den un par di siman por nan ta yega, manera bo sa e comerciantenan semper ta prepara trempan, nan ta bestel trempan. Ta analisando esaki pa ta kla kuné lo mas pronto posibel vooral nos ta bisa e kuminda ku ta kon mas importá e resto nos por nos por biba ke paña un aña mas pero ke kuminda si e ta e ta bai bira un peso no. Esei ta e kos e invoerrechten no tin ariba e kumindanan aki dus e problema ta eigenlijk e prijs di fleta. Dus esei ta e problema ku nan tin i huntu kuné tambe e produkto a bira mas karo dor ku tin skarsedat. Ke men ta nèt dos asuntu ku eigenlijk gobièrnu di Aruba no tin un grip ariba dje pasobra ku nos no tin grip ariba e prijs di fleta i nos no tin grip tampoko ariba e skarsedat i huntu kuné e ora einan Esakinan ta factornan cu ta pusha e prijs. Dus, den e parti manera bo ta bisa di invoerrechten, manera bo a bisa pa locual ta e cuminda ariba nan no tin invoerrechten, dus e cosnan desnecesario eseinan no tin invoerrechten riba dje, pero invoerrechten ta un parti di tur e gastonan, ke men e partinan cu ta subi prijs mas ta e hecho cu tin scarsedad y e hecho e ora einan cu tin ku fleta a bira mas karu, pasobra no ta solamente pa kuminda, lokual ta material tambe di konstrukshon, tambe konosé un manera ta bisa un subida haltu, anto p'esei aña pasá komo parti di e e alivio fiskal nos a hasi si, dus nos a baha e orenan e invoerrechten, dus un parti pa lokual ta e materialnan di konstrukshon Nos a baha pa asina por a duna un alivio ku esei e ora einan pa por yuda stimulá dus e ekonomia. Dus pero di otro banda akinan dus pa misa pa kuminda no tin eigenlijk un invoerrechten pa bai baha pasobra ku e no ta wòrdu kobrá kompará ku lokual ta mambisa e parti dus di material. Dus p'esei e e e preokupashon ku ta trese dilanti ta mas konsentrá den e echo di e skarsedat ku a bini ku ta subi preis, pero tambe e ora enanan e parti dus di e e parti dus di e kònteinernan tambe, dus fleta tambe ku ta subi di preis. Dus esei ta bira e ora enanan un otro diskushon òf un kaminda ku gobièrnu mes No tin manera ta bisa tools pa por haya evita esei pasobra ta un kos ku ta mundial. Pero manera mi a indiká mi a papia ku duana pero awor aki nan nan tambe ta nan ta kompilá eigenlijk un un advis pa mi un konseho pa mi pa asina e ora enanan mi por duna Kámara di Komersio ku a manda e ora enanan e preokupashon aki riba papel ku a aserká mi ku esei, dus mi a mand'é tambe pa lokual ta e minister nobo, dus minister Geoffrey Wever, pa asina e ora enan ora ku e kontesta bin pa nos formulá e ora enan un kontesta tambe pa Kámara di Komersio di kiko ta den e posibilidatnan di gobièrnu òf kiko no ta den e posibilidatnan di gobièrnu pa por atendé ku e asuntu akinan. Minister, ora di un crisis, mi ta corda crisis mundial 2008, varios otro crisis, gobiernonan rond mundo a comunica cu otro. Ta comunicando cu otro, tin comunicacion den e sistema aki? Por ehempel, kisas Hulanda ta comunicando cu Merca, cu China. Pa wak kiko por hasi riba e tema di container ku por afektá mundu kompleto foral riba e parti di alimento òf no a skucha nada ainda di esaki? Kon kon asina bo ke men dus e e kontakto wak Entre gobièrnu? gobièrnu ku gobièrnunan semper tin kombersashonnan. Mi ta kòrda 2008 nos haya un gòlpi ekonómiko mundial, nan a komuniká wak kon por hasi tur kos a bai ariba e tempu ei. Anto e tempu nan a kombersá anto poko poko e kos a bai ta regulá. Por a skucha algu si gobièrnunan ta den kombersashon ku otro pa e tema di container ku a bai hopi haltu ku ta bai afektá tòg e parti di transporte i e parti di alimento? Wak, lokual ku nos a hasi des aña pasá tabata ta na momento des di e pandemia nos a pidi Banko Mundial pa hasi pa nos e ora nan un investigashon pa mira lokual ta bira Aruba, dus kon esaki lo a afektá e parti dus di logístika pa bin pa nos isla. Dus si nos isla lo keda isolá pa lokual ta trata e parti dus di kuminda si òf nò. Nan a hasi investigashon einan i mester bisa e orenanan ku e investigashon el a sali bon. Dus Aruba ounke ku tabata tin e pandemia nos a keda ku nos parti logístika dus intakto. Dus Aruba a keda haya e produktonan ku tabata wòrdu mandá, dus ku tabata wòrdu pidí. Klaramente ta tin sierto kosnan ku a bini un skarsedat di dje, pero ban pone esei kinan nos a keda konektá ku mundu. Kombersashonnan, por ehèmpel, na nivel di ban misa ku China over di eseinan, esakinan ta kosnan ku ta pasa via Hulanda i e ora einan despues e ora einan nos ta skucha òf nos ta stende riba dje. Pero pa locual cu ta e parti ban bisa cu ta toca Aruba mes, iniciativa for di gobierno di Aruba mes aña pasa, tawata ta e ora enanan pa Banco Mundial traha e ora nan rapport y nan a trahe tambe y nan a indica e ora nan den e rapport ey cu Aruba ta abastece. Dus e ta e dus nos a keda cu nos manera ta bisa parti di logistica intacto. Pero locual cu a pasa ta cu awor akinan manera nos ta indica, a bini extra problemanan riba e nivel mundial y esakinan pa awokinan, dus nos mes como gobierno no a haya un indicacion ainda for di ban bisa di Hulanda si ariba nan nivel nan a cuminsa caba, dus ariba nivelnan mundial si a cuminsa a papia over di ok con ta bay evita e problema di kico. So nos tur sa nos ta nos ta depende tambe di economia mericano. E nan tambe, nos tur sa e guera ku tin entre nan ku Merka, pa lokual ta e parti dus di hasimentu di negoshi ku tur eseinan. Dus einan dus tin mas komplikashon. Pero atrobe, para bo, awor aki nan mi tin un kolega nobo, Mister Geoffrey Wever, e ta bai atendé tur e partinan dus di ekonomia. Mi sa e ta keda difísil paso pa Hopi aña na Aruba e cartera financiero economico tabata hunto cu otro, anto pero pesey orenan y e tampoco tabata tin un mandatario ta atende cu ne, pero asina mes e mesun hendenan cu tabata tin critica tambe hopi biaha babu cu tabata kier a wak e dos carteranan ki for di otro, awor aki nan nos tin cu bay dile orenan cu dos mandatario pa bay contesta e preguntanan. Di mi parti como minister di Finansa claramente mi a manda pidi Ariba e tópiko aki mi a manda pidi lokual ta e konsehonan korespondiente pa lokual ta trata aduana, dus mi ta warda esaki un rato pa asina mi por duna e ora nan informashon. Pa e parti dus ekonómiko, ki efekto esaki ta bai tin òf kiko ta e pasonan ku lo por bai wòrdu tumá ku tur eseinan, mi ta bai hasi referensia e ora einan na mi kolega señor Geoffrey Wever, e ora einan pa por duna un splikashon mas amplio ariba tur e lokual ku ta bai pasa akinan. Interesante. Minister, otro tema, con Aruba ta para pa preparacion di e presupuesto pa 2022? Henter e desaroyonan financiero di pais Aruba, nos sa cu nos tin fase, nos tin loonsubsidie, nos tin hopi retonan y ainda, manera minister indica awor y caba, nos economia no ta drei 100%, ainda tin su retonan cune, pero con nos ta preparando pa un 2022? Minister por ilustra nos algo tiki delanta aki? Bon, e ta asina ki nan manera bo mes ta indiká, nos no ta na 100% ainda kompará ku aña 2019. Pa finansas públiko esaki ta signifiká e ora einan ku ekonomia no ta produsiendo tur e fondonan nesesario Ku gobièrnu tin mester pa e por hiba a kabo presupuesto di e aña akinan, dus presupuesto 2021. P'esei e ora einan, e manera ku nos a bin ta rekurí, nos a bin a rekurí na e fiansanan ku nos ta haya for di Hulanda. I na e momentonan aki, pa lokual ta trata e último kuartal di e aña akinan, nos ta pendiente desishon di Konseho di Minister di Reino pa asina e renan wak si nos ta haya e fondonan pa nos por sera e aña aki kuné. Pues ta diskushonnan ku awor akinan ta den proseso pa asina e renan nos por haya un okey si nos ta haya e fondonan aki si òf nò. Dado ka Si nos no haya e fondonan, e ta asina ki na e orenan ku gobièrnu di Aruba lo tin ku bai over na atendé, dus via un lista di prioridat, kiko ta lokual ku ta bai wòrdu pagá i kiko lo ta no lo por bai wòrdu pagá. Lokual mi por indiká si ta ku ban pone asina ki nan pa ku e luna aki ainda lo bo por bai kubri tur lokual ta e gastunan di sosten ku ta wòrdu duná, dus den esaki por ehèmpel lokual ta e supsidio di salario, nos ta mirando tambe evaluá pa nos por paga tambe e 4000, dus e último kuartal, dus pero atrobe mi ta evaluando pasobra no lubidá e sosten nos por dun'é a base di lokual ta e yudansa di likides ku gobièrnu ta haya pa por hiba a kabo e presupuesto dus di e aña akinan. Dus den esei nos ta awor akinan. Tambe nos ta trahando riba presupuesto 2022. Nos mester a warda un rato pa locual ta bira e huramentacion di gobernantenan nobo y asina e ora nan por a sigui cu e reunionnan den Conseho di Minister pa locual ta recarda e presupuesto akinan. Pa cu e presupuesto akinan claramente dus tin e retonan hunto kuné pasobra bo tin akuerdonan será ku Hulanda pa bo por tin sierto deficit, pero tambe ora enanan dus tin tin basta kos ku ku ta mester tene kuenta kuné, dus tin ku hasi sierto mester kòrta dus den lokual ta e gastunan di gobernashon. Dus den e ronda ei nos ta na e momentonan akinan I esaki nos ta bai, manera ta bisa, sera e parti aki, dus rond af eigenlijk, kaba e trabou, pa asina un presupuesto por sali bai pa su konseho serka CFT, serka Raad van Advies, pa asina ora nan e bin bek gobièrnu, pa gobièrnu tene kuenta ku e konseho akinan pa wòrdu mester hasi sierto kambionan i e ora einan pa hasi esaki i pa manda e presupuesto parlamento. Entre awor, dus e trabounan ku tin ku tuma lugar ainda, e momento pa por haya, e periodo pa por haya e konseho i pa por traha riba dje, e ora einan tunendo na kuenta tur esei, esaki lo signifiká ku e konsepto di presupuesto 2022 ta yega Parlamento na yanüari dus 2022 e ora einan pa por kuminsá su tratamento i despues e ora einan su aprobashon. Minister, por ultimo, aña pasá a trese varios alivio fiskal ku por sierto a yuda hopi negoshi a benefisiá di djele, pero ya ta yegando su término di kaba, algun ta kabá, algun a kaba kaba i algun ta bai kaba. A haya petishon tòg di komersio pa algun sigui temporalmente in un tiki, mirando ku ainda nos ta den aña di rekuperashon i ainda tòg e aña di virus tòg a dal nos un poko ku vários kasonan òf esaki ta bai bira un momento difísil pa por sigui yuda komo gobièrnu? Wèl, e ta asina ki nan nos tur sa e situashon ku gobièrnu ta den dje. Asina mes, den e pandemia nos a perkurá pa por a brinda e sosten nesesario. E aña aki tambe nos a sigui brinda e sosten einan, pero atrobe esaki tabata un sosten den e situacion di emergencia. Ya caba bo ta wak cu e economia a cuminsa crece bay, bo ta wak si despues un rato a para door di e parti dus di covid cu a bini e delta, e variante di delta. Esaki a trece su consecuencia pa cu economia, pero nos tin fe cu e cos aki ta bay e orenan, cu nos ta bay e orenan bek na economia cu lo sigui bay dilanti, dus e crecemento lo bin, mas y mas hende ta a vacuna nan mes, dus esey tambe ta yuda den e proceso akinan pa crea e seguridad tambe pa esnan cu ta bin bishita nos, pasobra ta dje nan. Nos ta haya nos fondonan, dus for di turismo. Esaki ora nan ta pone ku di banda di gobièrnu nos lo no por bai keda brinda e sosten akinan. Dus nos a brind'é aña pasá, aña pasá mes nos a hinka mas di 400 mion florin den lokual ta bira ekonomia di pais Aruba pa nos por a pasa den lokual ta e pandemia aki. I awor aki na e aña aki tambe a keda duna, pero no lubidá e fondonan aki ta fondonan ku ta bini for di Hulanda, nan ta Nan ta debe ku ta wòrdu hasi riba un situashon ku ya kaba tabata un situashon di debe hopi grandi i p'esei ora e nannan ta yega un momento ku esaki ta stòp. Dus e tabata premirá dus te ku fin di aña kinan dependiente dependiendo di e yudansa e ora e nan ku nos ta ya di Hulanda pero dus pa awor akinan mester bisa ku ya Te ku e aña aki nos ta konta ku e lokual nos yama na hulandes e steunmaatregelennan akinan, dus ku e yudansanan. Pasobra pa otro aña ya kaba e ora esaki no ta premirá dus den e presupuesto di pais Aruba. Importante si pa bisa ta, i mi ta bisa esaki for di sifranan ku nos ta haya tambe for di Banko Sentral, nos ta wak si ku sigur pa lokual ta e sektor komersial, nos ta wak si ku den e periodo aki nan a acumula si cierto ahorronan. Dus nan tin hopi placa cu nan tabata por a spaar. Dus ta un indicacion tambe cu hopi di nan tin e fondonan necesario pa por por bay trek op. Dus nan haci uso di locual ta e parti dus di loonsubsidie, pero di otro banda nan tabata tin chens tambe cu nan tabata por a spaar placa. Dus ta yega un momento ora nan cu E comercio tambe tin cu bay pick up riba nan mesun forsa. Mi ta bisa esaki dus pero no lubida aña pasa y aña aki gobierno a yuda cu e fondonan necesario pa por surpasa pero gobierno no por keda yuda e ora eynan pa semper pasobra nos no por keda fia e ora eynan pa semper for di Hulanda. Ya caba locual cu nos a haya tabata fiansanan ku durashon di dos aña. Dus otro aña eigenlijk nos lo mester kuminsá paga bèk na Hulanda. Dus ta diskushon ku na e momentonan aki tambe nos ta kuminsá ku Hulanda ariba e parti aki dus di kon nos ta paga bèk i ku ta e kondishonnan pa ku esaki. Dus esaki ta lokual ku mi por trese dilanti pa lokual ta bira sosten Dus na e parti dus di comercio, dus locual cu ta eigenlijk e dentro di e posibilidadnan di gobierno di Aruba, pasobra esaki ta depende di e placanan y nos no por, placanan di Hulanda y nos no por keda fia pa eternidad, pero di otro banda nos tin indicacion si cu tin cierto reservanan cu a wordo acumula den e periodo aki, dus ta duna nos e trankilidad cu tin e ora eynan, dus cu comercio por bay pick up, dus por bay keda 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 drei. Hopi bon. Minister, ta keda mi pa gradeci bo pa ta cu nos awe den edicion di nos Ser Directo. Hopi danki. Nos haya bon informacion tocante e tema di container y e tema di alivio fiscual. Cualkier novedad nos ta kere contact bek cu Minister pa cualkier ocasion si ta necesario. Hopi danki y un feliz dia. Danki pa bo. Danki pa e oportunidad y danki na bo.